Halo guys, selamat sore. Sorry aku belum mandi. Aku cuma mau minta rekomendasi dari kalian guys yang obat batuk yang mujarab. Soalnya aku udah coba beberapa obat dan itu cuma tahannya 5 menit, paling lama 30 menit. Aku nggak bisa tidur pagi. Pokoknya batuk itu mulai dari jam 10 kan. Dia itu udah leherku benar-benar nggak nyaman. Jadi aku minta rekomendasi dari kalian. Tolong guys, kalian bisa komen, berikan aku satu obat atau obat yang kalian tahu buat redahin batuk kering ya. Yang komen aku kasih pulsa sebagai ucapan terima kasih aku. Yang lain kan biasa uang hadiah, tapi aku kasih pulsa yang lebih berguna. Oke, bye bye. Kalian bisa komen guys, komen, jangan lupa.